Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut dyn ni'n rhannu yn algebraidd. Felly, sut dyn ni'n gwneud swm tebyg i hwn yn fan hyn? Rhannu 5x di cwbio a 8x di sgwario tynnu 6x a 3 efo x tynnu 2. Nawr i ystyried beth i ystyr hwn, gan i gael edrych ar swm haws yn gyntaf, swm efo'r rhifau, os na i sgwennu fan hyn 17 rhannu fo 3. Felly, dyn ni'n gofyn sawl gwaith mae 3 yn ffitio fan 17, ac os dyn ni'n meddwl am tabl 3, 3, 6, 9, 12, 15 yn iawn, 18 rhy fawr. A wedyn, fasa'r 15 yn am 5 gwaith 3. Felly mae 3 yn ffitio fan 17, 5 gwaith. Ac i fynd o 15, 17, mae yna gweddill o 2, so fydda i sgwennu hwn fel 5 gweddill 2. Neu, ffordd arall i feddwl amdano ydy, os dwi eisiau cael yr 17, fydda i feddwl amdano fo fel 5 gwaith 3, sydd yn 15, a wedyn adio'r gweddill na adio'r 2. Felly dyna ni ffordd arall i feddwl amdan y swm. Cychwyn efo 17, mae 3 yn ffitio fo'n 5 gwaith, felly mae 17 yn 5 gwaith 3, a wedyn ni'n adio'r gweddill o 2. Nawr, dyn ni eisiau meddwl bod tebyg yn mynd yn awr pan dyn ni'n rhannu yn algebraidd. Ac i wneud y swm yma, mae yna nifer o ddillad ydy gwir, ond be fydda i'n hoffi wneud, oherwydd mae hwn yn arwain i neis at rhywbeth sy'n dyfynu'n uned 3 hefyd, ydy gosod ffrâm rannu i fyny fel hyn. Felly, tu fewn y ffrâm rannu, y darn yma, dyn ni reid darn o algebraidd dyn ni eisiau i rannu. Felly, yn yr achos yma, 5x di cwbio, adio 8x di sgwario, tynnu 6x a 3. Ac ar y tu allan, ar y chwith fan hyn, dyn ni'n reid be dyn ni'n rannu efo yn yr achos yma x tynnu 2. A wedyn y broses ydy, dyn ni'n mynd trwy yr un cam o wan, sawl gwaith, nes dyn ni'n methu gwneud y camau yma'n bellach. A pen dwi'n dweud camau, dwi'n golygu hyn. Dyn ni'n edrych ar y terma mwyaf sydd ar y chwith ac o dan y ffrâm rannu fan hyn. A pen dwi'n dweud y terma mwyaf, dwi'n golygu y terma yn yr mynegiad algebra sydd efo'r pŵer uchaf o x. Felly fan hyn, yr x a'r 5x di cwbio. Felly ystyried yr x a'r 5x di cwbio, a mae rhaid ni ofyn hyn, be sy'n rhaid ni luosi x efo i gael 5x di cwbio? Wel, fan hyn, mae x fan hyn lluosi 5x di sgwario yr ei 5x di cwbio. Felly ar ben y ffrâm rannu, dwi'n mynd i sgwennu 5x di sgwario yn y golon x di sgwario. Yn fan hyn, mae yna golon x di cwbio, colon x di sgwario, colon x a dyn colon cysonion. Felly 5x di sgwario yn mynd yn y golon x di sgwario. Wedyn, dwi'n liosi'r 5x di sgwario yma hefo pob dim sydd ar y chwith fan hyn. Na mae 5x di sgwario lluosi x yn 5x di cwbio, felly sgwennu hwnna yn y golon x di cwbio. A mae 5x di sgwario lluosi negatif 2 yn negatif 10 x di sgwario. Hwnna yn y golon x di sgwario. A wedyn, y syniad ydy, fan ni'n tynnu fan hyn, bod ni'n gwneud top tynnu y gwylod. So na'r llinell fan hyn i gynrychioli y swm tynnu. Mae 5x di cwbio tynnu 5x di cwbio yn dim x di cwbio, felly hwnna'n diflannu. O ran yr x di sgwario, mae gen i fi 8 ohonyn nhw a dwi eisiau tynnu negatif 10 ohonyn nhw. Na mae 8 tynnu negatif 10, yr fath o 8 adio 10, felly fan hyn mae gen i fi 18 x di sgwario. Ac ar ôl fi wneud y tynnu yn fan hyn, dwi'n dod â gweddill y cwestiwn i lawr sydd yn yr achos yma yn fan yma, negatif 6x adio 3. Ac os hoffwch chi gewch chi seitha fan yna i ddod o fel lawr. Felly dyna fo un cam trwy'r broses, a dyn ni jyst yn ailadrodd nesaf, nes dyn ni methu neu mwy, nes dyn ni ffeindio gywir y gweddill ar ddiwedd y swm. Felly dwi'n gofyn tro yma, be dwi angen lluosi x efo i gael 18x di sgwario? Wel, mae angen lluosi efo 18x, felly hwnna sydd yn mynd ar ben y ffrâm rannu yn y golon x. Dwi'n lluosi wedyn, 18x efo x yn 18x di sgwario, a dych chi wastad eisiau hein yr fath mwyn iddyn nhw ddiflannu mynd ych chi'n tynnu mewn munud. A wedyn 18x lluosi negatif 2, negatif 36x. Eto rwan tynnu dyn ni'n neud, felly na'r llinell i gynrychioli y swm tynnu. O ran x di sgwario, 18x di sgwario tynnu 18x di sgwario yn dim x di sgwario, hwnna'n mynd. O ran yr x, mae gen i fi negatif 6x tynnu negatif 36x. Os yn mynd yn stopio chi fan hyn, os dwi'n swm eitha anodd, mae chi'n sgwennu fo ar y ochr fan hyn, negatif 6x tynnu negatif 36x. A wedyn tynnu rhif negatif rhyw fath adio, so mae hwnna negatif 6x adio 36x.
O, mae hwnna'n mynd i fod yn 30x. Felly hwnna sy'n mynd lawr i fan hyn. A dyn gweddill y cwestiwn yn achos yma, dim ond y 3 yn dod i lawr. Wedyn, dwi'n mynd un cam waith eto trwy'r broses, unwaith eto drwy'r broses, ddylwn ni'n neud yn iawn. Be dwi'n angen lluosi x efo i gael 30x? Wel, dwi'n angen lluosi efo 30 fan hyn yn awr, felly hwnna sy'n mynd ar ben y ffrâm rannu. Lluosi nesaf, 30 lluosi x, 30x, 30 lluosi negatif 2, negatif 60. A tynnu. Mae 30x tynnu 30x yn dim x, mae hwnna'n mynd. 3 tynnu negatif 60, wel 3 adio 60 di hwnna, sydd yn 63. Ac unwaith dwi'n cael rhif ar y diwedd, dyna fi wedyn wedi ffeindio y gweddill i'r swm. Felly, os dwi'n meddwl yn ôl yna sy'n nes i sgwennu y swm yma fo'r rhifau, byddai'n neud bod tebyg o'n hefo'r algebra. Y swm oedd, na i sgwennu allan mewn crymach yn fan hyn, 5x di cubio, adio 8x di sgwario tynnu 6x adio 3, yn cael ei rannu efo x tynnu 2. Wel, faint o weithiau mae x tynnu 2 yn ffitio fewn i'r polynomial yma? Wel, mae'n ffitio fewn hyn o weithiau. 5x di sgwario, adio 18x, adio 30. Ac rhy fath o gen i fi weddill yn fan hyn, rwan mae gen i fi weddill yn fan yma hefyd. Y gweddill yn y swm yma ydy 63. Neu, os dwi eisiau sgwennu'r swm yn yr fformat yma, y peth mawr yn fan hyn oedd 17. Y peth mawr yn fan hyn ydy yr 5x di cubio a 8x di sgwario ac yn y blaen. Felly, os dwi'n sefyd y papur ychydig i fyny chi gweld hwn. Felly, os dwi'n cychwyn efo'r polynomial mawr, y 5x di cubio a 8x di sgwario, tynnu 6x a 3. Nawr, sut dwi'n ffurfio hwnna? Wel, be oedd yn rannu efo oedd yr x tynnu 2. Nawr, dwi angen lluosi hwn rwan hefo y 5x di sgwario, adio 18x adio 30. A pe bai chi'n cymryd yr amser i hangu hwnna allan, i luosi allan, sa chi yn ffeindio fod chi'n cael rhywbeth sydd yn debyg iawn, sydd yn agos iawn at hwn. Ond ddim cweit yna, mi ydych chi angen trwsio, mi ydych chi angen adio'r gweddill yn awr, adio'r 63, i gywir gyrraedd beth sydd ar y chwith yn fan hyn. Felly, dyna ni eglurhad o sut ydyn ni'n gwneud rhannu algebraidd gan ddefnyddio ffrâm rannu. Ac yn fan hyn, mae yna weddill ar ddiwedd y cwestiwn, felly ydyn ni'n ychwanegu g am gweddill neu ydyn ni'n adio ymlaen. Ond yn aml iawn, pe ydyn ni'n defnyddio'r dull yma, fyddwn ni eisiau ffactorio polynomial, ac yn yr achos yna, yn aml iawn, mi fydd na ni weld y gweddill yn 0 ar ddiwedd y swm. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.